سلام جميعا. لكن هلا بدنا نحل exercise number 3 بال worksheet يلي هو دورة 2007 العادية. لكن we have AEFB is a rectangle, B and C are the respective midpoints of AE and DF, side AE equal to radical 2, لكن AB radical 2 and BE radical 2 and side AD equal 2. Designate by B and C the respective points. We have the similitude that transform A into C and E is into B. This similitude is called S. Part 1A. Determine the ratio and the ratio K and the angle alpha of S. We have S of A equal C and S of E equal B. Then the ratio K equals CB over AE, the image segment over the antecedent segment, CB over AE. CB هي قد DA يعني 2 over AE is 2 radical 2. You can simplify by 2, you will obtain 1 over radical 2, and if you want, if you like to, you can rationalize its radical 2 over 2. If you don't like, you can keep it as 1 over radical 2. هيك طلعنا ال ratio K. هلا ال angle alpha, angle alpha is the angle between the two vectors AE the antecedent and CB the image, modulus 2 pi. To find the angle between AE and CB في عنا طريقتين. فينا نطول CB من ال AE عند ال CB بيطلع هيك minus pi على 2، فينا نكتبها minus pi على 2 directly. بنعيد، to find the angle between AE and CB we can prolongate CB. فينا نطول CB، ال angle بين ال AE وال CB هو هيدا ال angle، هو بال negative direction, is the same sense as clockwise, so it's minus pi over 2. إذا حدا ما بحب يشتغل هيك وبده إيانا نعمل rules, okay, AE and CB, the two vectors should have the same origin. AE and CB, I can replace CB by DA, يعني equal AB DA modulus 2 pi. AB and DA, they don't have the same vertex, so I should find how to make these two vectors having the same vertex. I can convert DA or invert DA to be minus AD. لكن هيدا بيصير AB minus AD modulus 2 pi. نرجع على grade 11، U minus V. When you have U minus V أو minus UV, you can write it as pi plus UV modulus 2 pi, or you can write it as minus pi plus UV modulus 2 pi, as you like, both works. فأنا حأكتبها minus pi plus AB AD modulus 2 pi equal minus pi plus AB AD. AB AD is given as pi over 2 modulus 2 pi, and then alpha equal minus pi over 2. Okay, لكن ال alpha is the angle between the vector AE and CB. I can find it graphically، يعني في محل ال AE CB، يعني في كان اكتبها هيك alpha equal AE CB modulus 2 pi، محل ال AE شوف يحط BE BE CB، يعني هو BE minus BC. هيدا BE وهيدا minus BC، نزول ال angle بيناتهم هو minus pi على 2 modulus 2 pi. بلا ما فوت بكل هول formulas في اكتبها هيك. Okay، يعني انا على الارجح انتو ما اخذتوا oriented angles بال grade 11 السنة الماضية لانه صار في كورونا وهيك اشياء. ف to find the angle between AE and CB, AE is collinear with BE, BE CB, CB هو minus BC، يعني vector نازل نزول من ال BE لعند ال minus CB, it's gonna be minus pi على 2. طبعا هيدي ال method 100% صح وهي ال method 100% صح، بس هي اكيد اصح. Again, we found the similitude is its center W بعد ما بنعرفه قديش. ال ratio is radical 2 over 2 أو 1 على radical 2، وال angle is minus pi over 2. هيك بنكون خلصنا 1A. هلا بيرجع بقلنا part B, show that S of F equal E. Show that S of F equal E. للاقي S of F equal E, I should use the image of another point. بما انه ال answer لازم يكون E، انا حاستعمل S of E equal B. لكن I have S of E equal B. To find that S of F equal E, I should have BE over EF equal K. هات لنشوف BE over EF. ال BE هي radical 2 over EF equal 2 equal K. طلع ال BE over EF equal K. بعد ما بكفي، لازم ال angle between EF and BE يكون alpha. EF BE, angle between EF and BE, EF and BE. فينا نعمل مثل من شوي، EF and BE equal EF minus EB. هيك صار عندهم same vertex، أكيد modulus 2 pi. طبعا في يروح على ال formulas، هو minus pi plus EF EB plus EF EB، هو minus pi plus EF plus EB EB. هيدي الفورمولا بيطلع minus pi plus pi على 2 minus pi على 2. أو في يقول angle between EF and minus EB. This is minus EB, it's a vector to the right. This is the angle between minus EF and minus EB. هيدا ال vector ال sense تاعه same direction as clockwise، يعني equal minus pi على 2، يعني equal alpha. لكن ال ratio طلع equal k وال angle طلع alpha, then S of F equal E, proved. Deduce S of D. Deduce أصعب من ال proof. Deduce، طبعا deduce هي مش بس متعلقة بال S of F equal E، كمان بال given. يعني أنا I showed that إنه S لل A equal C. طلعت ال S لل A، طلعت ال S لل deduce S لل D. أنا طلعت ال S لل A، مش طلعت، أعطاني إياها given، أعطاني given S لل E، أعطاني given S، لقيت ال S لل F. نحن اخدين بال given triangle AEFD، مين ضل؟ D. فاذا بنقدر نلاقي image لهيدا ال rectangle، بنقدر نلاقي ال image لل point D. Okay، يعني consider the direct، ما بعرف اذا حتساح، rectangle AEFD. Consider the direct rectangle AEFD. We have S of A by given is C. ال image لل A هو C and S of E equal B، وال image لتاني vertex هي B، and S of F equal E، وال image للثالث vertex هو مين؟ هو E. لكن ال image لثلاثة vertex هن رح يكونوا C B and E. لكن ال image لهيدا ال rectangle هو rectangle، هو direct rectangle BEFC. So S of AEFD is BEFC. ليش؟ لأنه BEFC كمان هو direct rectangle، ولقينا ال image ل 3 points، طلع 3 points من هيدا ال rectangle. لكن ال S لل D fourth vertex equal fourth vertex يلي هي مين؟ يلي هي ال vertex يلي ما طلعت معنا، هي F. The fourth vertex of the rectangle. يمكن هيدي الفكرة منا واضحة، هي بالحقيقة أصعب فكرة بال exercise كله. Deduce S لل D. deduce S لل D. Deduce S لل D، حيفكر واحد مننا انه deduce S لل D بس من ال S لل F equal E. لا، S لل F equal E ما بتكفي. هلا ما انتبهت اذا في method تاني صراحة، S لل F equal E deduce S لل D، يمكن في method تاني بتستعمل بس هاي. بس الفكرة اللي خطرت على بالي انه انا معي ال image لل A، معي ال image لل E، معي ال image لل F، يعني هن 3 vertex من ال rectangle. اذا بلاقي image لل rectangle كله، ال fourth vertex اللي هي ال D بتكون ال image تاعولها هي ال fourth vertex من ال rectangle اللي رح الاقيه. ال image لل A طلع معنا C هون، ال image لل B طلع معنا E، وال image لل F طلع معنا E. لكن ال image لل rectangle AB FD هو ال rectangle BA BE FC. لكن ال image لل fourth vertex D هي ال fourth vertex يلي ما طلعت معنا هون بال images، يلي هي F. Okay، ما بعرف اتذكر اذا في شيء او انتبه اذا في شيء method تاني. بتصور هيدي اول وحده خطرت على بالي يعني. Okay، هلا بس حاكتب ال given هون. انا معي ال image لل A، ال image لل B كمان. نحن برهنا انه ال S لل F equal E، image لل F هي E، بلكي احتاجناه هون. وكمان ال image لل D هي by S هي F. اكتبهم هون بال given لانه يمكن اعتازهم بعد شوي. Part اللي بعدها، part 2: let W the center of S and H the transformation defined by H equal S round S. H equal S round S equal S of center W, same center, ratio KK prime and angle alpha plus alpha prime، يعني equal S of center W ratio KK K prime، radical 2 over 2 times radical 2 over 2 بيطلع 2 على 4، يعني half، angle alpha plus alpha prime، minus pi على 2 plus minus pi على 2 minus pi. بال similitude لما يكون ال angle pi or minus pi بتكون homothecy of center W and ratio minus half. لكن هيدي homothecy او بتقولوا لها dilation. Okay، هيدي هي خلصت part B. هيدي it was part A. Find H of D. H of D، لأنه W unknown ما في أعرفها graphically by graphical construction، فبدي استعمل ال composite S round S of D. S round S of D equal S of S of D. S of S لل D معي given F، S لل D معي given S F، F S لل F equal E، لكن H لل D equal E. Okay، هلا بعدين and H لل F، H لل F كمان لأنه W unknown مش معروف بعد محلها وين، ف S بدي استعمل S round S of F equal S of S of F. S لل F، S لل F هو E، و S لل E هو B، لكن ال answer بيطلع B. Find H of D and H of F لقيتهم. Construct W. H of D equal E. انتو بتعرفوا انه بال homothecy، بال dilation، ال antecedent وال center وال point بيكونوا collinear مع بعض لانه هن collinear vector. WE equal KWD مثلا. هيدا H of D equal E، هيدا بخليني استنتج انه W belong لل DE، وهيدا بخليني استنتج انه H of F equal B، انه W belong to FB. لكن ال W هو equal DE intersection FB، DE intersection FB. هيدي ال W هات نعمل لها construction line. نغير اللون شوي. DE intersection FB. هيدي هي ال point W. Okay، لكن عملت construction لل point W. Okay، part 3 A. ما بعرف إذا حيساع، ححاول. Designate by I the midpoint of BE. ال I هون هي midpoint of BE، هيدي ال point I. نلمحها ونظبطها أحسن. Designate by I، هيدي ال I midpoint of BE. شو بيقلنا؟ شو ال question؟ Prove that WC and I collinear. WC and I collinear. هلا ال C هي midpoint وال I هي midpoint، فإذا بيطلع ال image لهيدا ال segment هو هيدا ال center، هو هيدا ال segment، ولأنه conserve midpoint، فبيطلع ال image لل C equal I، بصيروا collinear، لأنه بال homothecy ال antecedent وال image هو collinear. احنا we prove that H لل D equal E، مظبوط، H لل D equal E. We prove that H of F equal B، تمام، and C midpoint of DF. لكن H of C هي midpoint لل image اللي هو BE، لكن H of C equal I، H of C equal I لأنه conserve midpoint، لكن H of C equal I يعني vector WI equal KWC، صاروا two vectors collinear، يعني C W and I collinear، لأنه بال homothecy ال antecedent مع ال center مع ال image they are always collinear. هيك بنكون عملنا 3A. 3B كتير سهلة، حأعملها هون قبل ما محي. Express WC in terms of WI. بعدنا ب 3B، أنا طلع معي H of C equal I، لكن WI، vector WI مش segment، ال homothecy بنستعمل vector، equal KWC، ال K هي minus half WC. هو قال لي WC in terms of WI، بعمل cross multiplication، لكن WC equal minus 2 WI. وهيك بكون عملت proof انه C وال W وال I هن collinear. ولقيت WC in terms of WI. هلا اللي بعدها شو بقول لي؟ لكن ال H ما بعرف إذا حاحتاجها. ال H طلعت homothecy of center W and ratio minus half وبس. هلا part 4. The complex plane is referred to the orthonormal system AUV. ال center هو A، ال U مش عاطيني اياها given، وال V مش عاطيني اياها given، with Z لل B equal radical 2. Z لل B equal radical 2 يعني ال B هي على ال x axis، لانه ما عندها i، ما عندها ordinate، يعني ال B radical 2 0، لكن هون حيكون ال x axis. و Z لل D equal 2i، لكن ال D هي 0 2، لكن ال y axis كمان على ال AD. معنا Z لل D equal 2i. طبعا إذا ال B radical 2 0، لكن ال E 2 radical 2 0، وهون عنا ال ordinate 2، يعني ال C مثلا radical 2، هات لنطلعهم، كان ال A 0 0 لأنه هو ال origin، ال B طلعناها، ال E على ال x axis 2 radical 2 0، ال F 2 radical 2 وال ordinate تاعه لقد ال D يعني 2، ال C ال abscissa تاعه لقد ال B يعني radical 2، وال ordinate equal to the ordinate of D يعني 2. ما بعرف إذا احتاج ال I أو ال C. طبعا ال W بدها calculation. Part A، find the complex form of the of S. S هي Z prime equal AZ plus B with A equal K exponential of I alpha، معناتها A equal ال K radical 2 over 2 exponential ل minus pi over 2، يعني equal minus radical 2 over 2. هاي ال exponential تبعولها minus i، يعني بيطلع minus radical 2 over 2 i. صار عندي z prime equal minus radical 2 over 2 i z plus b. We still have to find b. I can use any given، مثلا s of a equals c. S of a equals c implies z of a equal minus radical over 2 radical 2 over 2 i z of a plus b. Z of c equal minus 2 radical minus radical 2 over 2 i z of a plus b. Z لل c هي c طلعناها radical 2 plus 2، يعني radical 2 plus 2 i، sorry، equal minus radical 2 over 2 i times 0، z لل a 0 لأنه هو ال origin، plus b. So b equal radical 2 plus 2 i. هيك بيطلع معنا z prime equal minus radical 2 over 2 i z. مش حتساع هون، خليني محيها تبقى بمحل واضح. كان حكفي هون. طلع معنا z prime equal ال a minus radical 2 over 2 i z plus ال b radical 2 plus 2 i. هيك طلعنا ال complex form. Find, determine the affix of w. Affix of w في يجيبه على ال formula z of w equal b over 1 minus a. في يجيبه من هاي ال relation wc equal minus 2 wi. بستعمل z لل c minus z لل w equal minus 2 z لل i minus z لل w. اي بس بصير بدي اجيب ال z لل i، فهستعمل الاسهل بالنسبة لإلي. بعدنا بال part B هيدي. Okay، خلصنا part A، صرنا بال part B. Z لل W equal B over 1 minus A equal ال B هي radical 2 plus 2i over 1 minus A، 1 minus minus plus radical 2 over 2i. لازم طلعها بال algebraic form. Mode complex. عندي radical 2 plus 2i over 1 plus radical 2 over 2 i. يطلع الجواب 4 radical 2 over 3 plus 2 over 3 i. هيدا ال Z لل W. هيك بنكون عملنا لها determination، ما طلعت ولا particular point بقلب ال curve. شكرا على الحضور ويعطيكم ألف عافية.